Mizoram, Assam, Tripura, akhe India ni phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Akhe tini yo nang buskang wo khupokta tuibimo khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Tini chung khupokta khnanaima khe bangma chung si ou, 2009 rao wo pho no tini yo Ambassa area wo, tini yo Obhoyaronno hing Bangla bai khe yag ou, akhe English bai khe sanctuary yag ou. Abo sanctuary khe naima ni baoh panda wo khe ye Tripura ni sorkar bai khe ye skang phuh wo lai thanngnai 25 years, bosi kholpheh ba CPM sorkar bai khe haba lamo bai khe ye, Gondachora, Ganganagar, akhe tre bo Tausiha Moing hingmo rao khe lasing ye chini Bru para tongmo gbangma rao wo tong ou, saisi rza ba saisi rza douh khe ye bodei khe tongnai. Aboro zaga wo, miya khe nougkha saltham skang wo khe tini yo Ganganagar souhtui souhtui ni abo lama wo yakkhrai tongnaima zaga wo, abo ni baoh panda khe ye Tripura government ni forest department bai khe ye bo signboard rao song ye hoihphai ha, lekha ka aboro wo thepha yagphai ha. Are bai boro wo joto suh chini Bru tongnai rao baihkhouh khe naima se ong ye tong ha. Akhe bo ni skang wo Dumbur hydro project khe phuh pho chini Bru rao se gbangthar baihkhouh ye ma khaih ou. Akhe aboro jati bangma chung tong ou, Bru mang pho no thaoh ya. Akhe taoh wo pho no boro wo tongnai Bru mang thaoh ya, tre joto chini Tripurasa hingnai rao tongnai. Akhe taoh kha taoh wo bo signboard pho no kaiphi te ha. Akhe bo BJP sorkar wo khe taha doruh doruh khe se ong thanng ha. Akhe bo area ni nang bo kauma, bo video nching yo nang sapa nai ye tongmai ou. Akhe skang rao pho no ang Facebook rao pho no ri ha, aini YouTube wo pho no ang ri ha. Abo taoh wo Obhoyaronno khe naima, blung ni moima rao no palao naima hing ye aro chini Bru rao no abo area wo tongnaima ni khe ye bo map rimo nai ye nai di. Bo video nang srai srai khe nuh ye tong ou. Are bai boro kaham khe abo mang pho thaoh ya khe nang signboard kaimo bo nuhmai nai. Bo signboard kaimo pho no bo zaga sei, tini yo bo Ganganagar thik bo bazar souh ye khosning. Bo yakkhrai tongnaima, akhe jang side bo khe skang boro rao khe bo ekdom yakkhrai sammo khe dugan rao pho no tong ou. Sodai thongmo nouh pho no tong ou, are bo no nailai di, bo no raisa ching te paithe jora wo kaham khe kma jora wo chung no khe te ha. Taoh wo pho no ro ni ruhkhlai ma, tini khnai pho no ruhkhlai mai ou. Bodei khe haba la ye tong ou tini Tripura sorkar. Akhe bo no ba chung Tripurasa hing tongnai rao, tini yo ruling sorkar wo chung tangpai tong pho, bodei khe chini jati ba je thing pho khaih ya naima de ongphi ha, je thing pho thoi ya naima de ongphi ha, lai thanngma ongphi ha, Kanchanpur area, tini yo firing center khe nai samo. Abo pho tini yo phruh khe tong ya ong se ong nai hing ye ma choung ou. Sala le uchih ha bo phungphi phai nai hing ye ma choung ou. Bodei khe no tini yo 2009 rao wo ang college wo pore tong phuh wo, 2008 rao wo chini bromnam advocate, chini Binoy Reang pho no bodei khe chung college pore tong phuh wo, Gondasora wo Obhoyaronno khe nai hing ye, bodeima kaukma no sa ye tong ou. Abo ni se tini jora wo khe taoh 2022 souhphai phuh khe boro signboard rao thepha hoihphai ha. Bo signboard thephamo no nang kaham khe nailai di. Akhe boro ni bsing yo bo map, bo aro wo, abo zaga ni area ni khe ye map bri yagmo, bo no pho nang srai srai khe ro wo naimai ou. Are bo tini yo chini jati sahka wo bodei khe ye chung no haba lamo. Brekhe chung baihkhouh mai nai hala. Tini yo boro wo bangma tongphi ou, juda tongkta rao, ration card kroi, kma kroi, mai ya khong ye tongnai rao tongphi ou. Akhe baha brouh khe bo le patta zaga mai ye tongnai pho no tong ou, mai ya rao pho no tongphi khou. Are bo ye boro wo, boro ni ruhkhlai phuh wo le khoti puron chung no rinai hing nai skang phuh wo Dumbur ban the yag phuh wo lokho drumma Komlakha harong ni baihkhouh khaih dei khe ye, lekha potro tong pho no muha pho mai ya khe ye, tini yo chung no ruhkho ma khe bodei khe rai te ou. Are bo ye nai di, Tripura hatheh wo bodei khe ye chini zaga ongphi ye, Bru ni ongphi ye zaga ong ye tongmo, Bru area tongmo, chini ha, chini deso, chini rajyo, chini hatheh ong ye tong pho bodei khe chung no khe ye tong ou. Are bo ye sorkar bai khe haba lamo se tini yo, borsi boi, sal boi yo se juda juda khe chini sahka wo kosto kolongko khe ye chung no khaih yag naima, je thing pho chung no bahcha mai ya ma khe khe ye tong ou. Are bo ye tini yo chung joto Tripurasa hing tongnai rao pho chung bo no nailai na kaham khe. Akhe tini yo party pho ang sa ya ro wo, tini BJP sorkar, BJP party khe tongnai pho ongthou, Congress party khe tongnai pho ongthou, CPM khe tongnai pho ongthou, Trinamool khe tongnai pho ongthou, IPFT khe tongnai pho ongthou, jater jat party khe tongnai pho ongthou, bo no chini jati droh no ma. Akhe bo map rao nai ye tini yo bo signboard kemo no nai hing khe, chini jati le tre se ksaih ksing khe ye kma pai ye thanngnaima lama souhphai phi ye tong ha. Aro bai ye Dumbur bam the phuh rao wo, chung 1971, 1965 rao wo chini Bru rao tini yo jeep pai ye tongmaimo brouh rao se tini yo gorib khapai ye thanng ou. Akhe boro wo tini yo tongnai boso area khohmo zaga wo ha nouh nang, akhe bagan bokcha nang, rangkhau poicha nang khe tongnai pho no tong ou. Aro bai boro pho tini yo uchih ha, bodei khe khephehmo le salha le boro ni chung no ruhkhlai nai hing ye ma choung ou. Aro bo ye joto suh bo nai ye tongnai video rao no, joto chini jati masa, tini Bru jati mangthaoh ya ye, joto Tripurasa hingnai rao bo no naichom ye bo no khnanai ni baoh panda wo. Akhe je naichunai ba le Gondasora bai Ambasa thanngmo road wo thanng haing khe Ganganagar ni skang wo bo signboard kaimo rao nang nuh nai. Akhe bo nuhmo ni bsing yo nang nailai di kaham khe, bo no office rao pho no rtuhkhouh ye nailai nai nang nai. Tini yo Agartala Forest Department souhri pho no nang khe chung khaihlai ni nang nai. Akhe central sorkar krungri ye tini yo bo forest reserve office mo, chini baoh panda se tini yo Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur, tini yo bung le Bru ni baoh panda hing se bo reserve khe ye dul khe no thanngmo ba tini yo chung le, hathái ni sorkar phai khe abo forest department no pahkhouh sing ye de chini para nouhthai rao wa baira ye chung khe ma ongphi tong ye ma siri phim se. Are bo ye, bo joto suh ang samo, gothei ya ongmo tong khe, kaukboi ong ya ong tong khe, kaukboi ang nono sa ye tongmo khe boro, joto suh khna ya kho bai si ya rao khe, bo no rtuhkhouh ye, bo no naikhouhnai ni baoh panda wo joto nono sri ri chuphi ou. Akhe chini sahka wo bsa akhaoh kchinai pho no chung samai ya. Are bo ye nang comment khelai di, share khelai di. Akhe bo no chung, bodei khe ong ya mani khe ye, chini Bru public tongnai tini yo Gondasora ni ching yo, bo area mainsemo, tini yo Tausi Hamoi, akhe Paharpur jangkhaoh rao pho no, sasa panchayat area maise nai. Abo dei ma chini Bru rao joto suh thong ye, tini yo le chung khaihthai pho kroi kha, sethai pho kroi kha, thaoh ye thanng ha. Are bo ye bo no chung tini yo chini thui ri ye pho no chung bo no laruh nai nang nai, bo zaga no drao rla nang nai, boro blung ni moima rao tini yo msouh msi mayong korai de torkhouh, akhe brouh de torkhouh boro sanaima chung nang ou. Are bo ye brouh ni slái, blung ni moimai de torkhouh phi ha. Are bo ye aini mote nangmo le, aro zaga wo khoti thaoh ongnai le, tini yo kosla thaoh ongnai, khaukchuimo ongnai le chini Bru jati se. Abo khaukchuimo ni bsing yo chung yo nai khe, chini jati sinai rungnai rao, tini yo lekha kmai rao, NGO gbangma rao, bo no thanng ye, chung sakhouh nang ou, salai ni nang ou, lekha ri nang ou, kman ba ye bo no kaiphi ha, kma brekhe ongphi bo no tini yo kaiphi ha la, tini yo bo msouh msi mayong korai, tini yo posu pakhi toing ya naima zaga khe ongphi ya thanng ha, asuh area ktorma. Brouh slái de tini yo tophi ha abo rao wa hing ye bo no chung naikhouh nai nang ou chini jati rao, chini dopha rao, joto Tripurasa hing tongnai rao bo video nainai rao no ang khakchangmo yaphaih ou.